Right, so yon buan yo bi'onik jinak yan ke. Ti mari. This is a good yoidi. Probier bira ruhama mes finstan ke. Probier mes txama bebs tuhamis. I huftas tuis. I brakta mes sama bikka hokka ti gudi hedi. Txama me. I huftas tuis. Pass auf. Eins. Das vierte Fenster von links. Eins, zwei, drei, vier. Schau mal. Mari! Mari! Fix geht's zu weit oben. Mari! Mari! Wo bist du? Mari! Hörst mich du? Mari! Er flockt hin, er flockt die Beine. Xaver! Du Drecksau! Xaver! Hä? Mari! Spinnst du? Ah, leck mich am Arsch. Das darf doch nicht wahr sein. Mari! So geht's dir, wenn du langsam dran bist. Leck mich doch am Arsch, Kruzifix, Kruzifix, Kruzifix. Immer wieder an runterholen.